Yetmez mi sana? Eyvallah efendim. Haydi evlat. Belki obanı oraya götürmek senelerini alacak. Lakin pes etme sen. Tek düşmanın Bizans olunca dostun da çok olacak. Hainleri de merak etme. Onlar esas azabı cehennemde yaşayacak. Gayrı bize pes etmek değil, azmetmek düşer. İnşallah obamı Bizans hududuna taşımak için elimden geleni yapacağım. İnşallah evlat. Hala kendini komutan görür değil mi? Hala komutan o. Canı cehenneme. Şimdi beni iyi dinle. Sana sadece Noyan'ı teslim etmeyeceğim. Hediyelerin bununla sınırlı değil. Sana Oğuz Kağan'ın mührünü de vereceğim. Al bunu götür. Ögeda'ya kendin ver. İstediğin mevkiye gel. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Lakin her iyiliğin bir bedeli vardır. Bunun bedeli de Ögeda'ya yeni sultanın Saadettin Köpek olacağını söylemen ve bana arka çıkmandır. Sen Sultan. Olur. Olur Saadettin Köpek. Olur. Sayende büyük bir güç yakaladım. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Bu topraklarda sultan olman için ölesiye mücadele edeceğim. O halde Noyan'ı al ve esir komutanlarımı bana ver. İmdi Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Çıktığın bu gaza yolunda yeminini tazeleme vaktidir. Bu pusatındır. Pusatı adalet terazisinde tartıp hikmetin nefesiyle bileyez. Pusatın mazluma umut ola, zalime korku sala. Bu